Khawm hin ra lo a zeitin si. Tuzan caan tiang caan ṭha a kan petu kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Tuzan caan ni sunglawi zan Rungtlang au thawng ah ka hin kan dawtmi B1CC ralbawipa nih a kan ṭhutpi i a cungah kan i lawm tuk ti kha vun chim ka duhmi si. Ka in farfar zong a vun kan ṭhutpi khawh kan i lawm. Anih hi a dam ahcun a kan ṭhutpi lengmang mi si. A dam lo, a ṭhut lo caan khi a dam lo caan tete lawng ah khin a ṭhut lo mi si. A dam ahcun caan pek tein Rungtlang au thawng hin a kan ṭhutpi peng mi te si ti zong kha vun biachap ka duh. Henry zong siseh, ka hin Lalpi pa zong siseh, nan cungah kan i lawm tuk ti kha vun chim ka duhmi si. Tuzan zongah ka hin B1CC, CDF Hakha B1CC nih a kan ṭhutpi i amah nih biasiaherh le a phunphun a chim lai i tuzan mipi zong nih tampin ngaih khawh le share piak khawh le zoh khawh zong vun kan zuam te u ti kha chim ka duhmi si. Kannih CDF Hakha kan i tinhmi cu pau dothlennak Min Aung Hlaing ralkap vialte a hram in bawmh hi kan i tinhmi si i cucu kan kalpimi cuahmah si. Cucu kannih cu hmai ah chiah bak in a kalmi CDF Hakha kan si ti zong hi vun chim chap ka duhmi si. Cucaah nifate kan raldonak hi a cianh chin lengmang caah dawtmi u le nau hna, kanmah zong hi phaisa thawhnak lei ah hin kan cianh chin ve lengmang hau ti kha tuzan caan ah hin Rungtlang au thawng ah hin vun chim ka duhmi si. Tuzan caan ah ka hin bia ṭha ṭha a vun kan ruah te lai i hi zong hi mipi nih share le like le a phunphun in thazaang rak kan pe u ti zong kha chim ka duhmi si. Cu lawng hlah, Daniel B1CC zong hi a phunphun in laksawng zong rak kan pek piak hram u ti hi hika ah hin mipi nan dihlak sinah vun sawm ka duhmi si. Amah caah cun 20, 30 te cio nan vun thawhmi, fang 9 fang 10 te nan vun thawhmi laksawng nan vun pekmi khi amah caah cun a sunglawi ngaingaimi si ti zong kha vun chim ka duhmi si i cun kannih Hakha CDF, CDF Hakha hi kan raltuk hi a fah chin lengmang caah biatak tein mipi nih rak kan zuan hnawh u law thazaang rak kan chuahpi hram u ti kha hika hmun te hin nawl ka vun in duhmi hna si. Kanmah hi zong hi phaisa thawhnak a siseh, rianṭuannak a siseh, kan cianh chin ve lengmang hau ti zong hi vun chim ka duhmi si. Kanmah NA supporting zong hi Laitlang lei CDF Hakha an raltuknak a fah deuhdeuh paoh cun kan rianṭuannak hi kan cianh chin i fak taktak in rian kan ṭuan chin lengmang hna hau ti kha hramthawknak bik te ah vun chim ka duhmi si. Tuzan a kan zohmi vialte nan cungah kan i lawm i Pathian nih thluachuahnak in pe hna seh. Cun a hlei le hluak in kan chim kan rel sualmi a um cun rak kan ngaithiam u ti zong kha vun chim ka duhmi si. Cucaah dawtmi u le nau hna, tuzan cu biatak tein thazaang rak kan pe u, a phunphun in ngeihchiah chawva lei siseh, like lei share siseh, cun a phunphun in hmuar le ka in siseh, comment in siseh, thazaang rak kan pe hram u tiah Rungtlang au thawng in ka vun in sawm ṭhan hna. Siseh, mah vial kha donnak ah ka vun chim khawhmi siseh law, tampi ka lawm. Caan kha Henry sinah ka vun pek ṭhan. Henry kha. Siseh, tuzan caan zongah hika zawn hin C1, B1CC rak ṭhu kho e. Amah he Esther pa, Facebook na veimi kha a aw na phih hau. A aw kha aa vei lam. Amah he Rungtlang tuk lio e, KN Rungtlang a kaimi si, amah nih hin zeitindah ral an tuk timi bia kha a vun kan ruah lai. Cun hal duhmi tete zong kha comment ah khan rak ṭial u. Kanmah zong nih hal awk a herhmi khan rak hal lai. Cun nan theih cang bantukin a rauh hlan ah Hakha cu ralkap 250 Min Aung Hlaing nih chap hna lai. Hakha mipi ca zongah zeitluk dah ṭih nun lai timi kha nan theih cia si. Nan theih bantukin Kannih nih kan i ngeihmi hna ralkap cu kanmah kan thisa, kan fale, kan naule thisa khat kan si. Min Aung Hlaing nih rak thlah hnga dingmi hna ralkap pawl cu annih cu ram an dawt ruang zong rami an si lo. Cun raltuk an duh tuk ruang zong rami an si lo. Sih ṭan an kaltermi hna, nan duh le va thi u, nan duh le va nung u, nan rak kir ti lo zong a poi lo ti an rak thlah sawhmi hna kha an si. Kha mipi nih nan theih cio, kan theih cio mi si bantukin atu ah Hakha mino tampi zong na duh zongah, duh lo zongah Min Aung Hlaing ralkap nih amah le an duhter hna lai caah anmah sin maw nan duh lai si lo le mipi caah dah rian nan ṭuan lai timi kha a rauh hlan ah duhthimnak nan pek hna lai. Nanmah tein biakhiahnak nan rak i tuahnak lai zong kha kan in sawm cia hna. Siseh law, tuzan hi question and answer kan kal hlan ah ka hin Farfar nih kan hramthawknak ah mipi hngah pah in hla fungkhat a kan sak piak lai, tampi kan lawm. Pu Henry ka lawm tuk. Tuzan zong hi bantukin te Pathian nih hung caan a kan pek caan Pathian min zong ka thangṭhat. Cun hung Daniel zong hung caan a kan pek i kan i lawm tuk ti kha van chim ka duh. Atu hi zun hla ka sa la tuzan cu tim hla si lai. Cu philh lan dingin lungnai mer na zuam nain kei bel kan philh sual lai ti nehnuah khir ṭhan tawn maw? Kan ngai tuk, ka dawt aw, tuzan cu. Ka ruah ning lengin duhnak dawtnak cu kei thinlung ah a cam zungzal e. Dai zirziar tein merem ning ti zawn ka ruahnak nih an ṭhen kho lo. Izan mang tal in he na philh cia na far rak man ve mu. Tuzan tal cu ruah ning a dang tuk nang le kei, nang cu philh lan dingin lungnai mer na zuam nain kei bel kan philh sual lai ti nehnuah khir ṭhan tawn maw? Kan ngai tuk, ka dawt aw, tuzan cu. Lenglang an ka thlum maw, kei ka uaipi hnga, mitthlam hung cuang ṭhan maw? Ni lawm tuk Farfar nih hla he free bak rak dang ai te. Ni lawm taktak si tu zan i dawtmi ngeimi hna cu nan i ngai bak hna lai. A ṭhen kami hrim cu nan i ngai tuk hna lai, thaizing cu nan i tong colh ṭhan men hna lai ti ruahchannak kan ngei. Siseh law, atu i rak ṭhumi Daniel he a Lai min Zatawng si, Rungtlang kai kir hnu hin kei min nih Zalian Tawng tiah ka sak i amah he Zatawng si ti lo, Zalian Tawng si cang lai. A lian lian mak mak tawng tu pa si. Amah he tuzan biachim main speaker cu amah si lai caah amah nih a siaherhmi a dotkhatnak caan a vun laknak caan si lai kha. Daniel, nangmah biachim ding kan in sawm. Hmasabik ah bantukin kan upatmi hna kan Rungtlang au thawng ah a re a thei zungzalmi kan pu le nan si ah, ka hin kan far si ah, tu bantukin caan na von kan pek ve. Lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha hmasabik ah von chim tak ka duhmi si. Atu hi Rungtlang au thawng hin a voi hnihnak te ka rak ṭhut khawh a si. Keimah zong lunglawmhnak tampi ka ngei. Kan chim kan rel thiam lomi zong tampi lai. Ralkap kan si tikah kan bia zong a bultan deuh kho men. Mah vialte zong kha ka hin kan pu le sia a rak kan ngaimi vialte zong nih khan a ruah zia na rak kan thiamnak lai zong kha hmasabik ah hun chim tak ka duhmi si. Ka hin kan rianṭuanmi tete le kan minung cu na kan von theih cang ko i, theihternak zong kha kan von tuah liam ti lai lo. Atu Pau dothlennak ah kum 5 chung dothlennak kan von tuahnak ah hin ngaihchiat mitthli tlaknak, khawndennak tampi kan tong ko nain Pathian nih a kan umpi. Hin kum 5 chung kan cawlcanghnak kan zoh tikah hin Pathian thawngin hlawhtlinnak kan hmu tampi, teinak kan hmu ko ti hi mithmuh kuttong in kan hmuhmi a si. Cu chungah ka hin keimah zong Hakha CDF ralbawi chungah hin phundang ah ruah lo in te ralram ah hin a kal lei bik ka si ve rua tiah ka ruat. Cun sakhan ting tete ti bantuk zong hin hmun tam ngai ah ka si khawh chung hin ka lut i keimah kutai hrimhrim i luh le keimah kutai i hmai i va suanpi khi ka lungput si. A ruang cu hruaimi ngakchia lawng kha hmai ah va nam i hnulei i comment hei pek phun khai kan nau le hmai ah lutmi thinlung kha tampi aa dang. Kanmah hruaitu kutai in hmai ah kan luhpi hna ah khan cun an thinlung tampi aa dangmi a si. Ka khe fiang tuk in kan hmuh khawhmi a si caah khin kan ngamh lo bu te he, kan ṭih bu te he a herh ko rua. Ral doh cu thinlung ṭhawn hmasat a hauh caah kan thinlung a ṭhawn khawhnak ding ah cun kan ti kan ṭih bu, kan ngamh lo bu te na si khawh chung in te hmai ah kan duh khawh lo, luh kan von i zuamnak le kan von luh tawnnak a si ti zong kha hmasabik ah van chim ka duhmi si. Cu chung cun atu kum 5 chungah hin sakhan tampi kan von laknak tete le kan cawlcanghnak hin a har ngai ti khi cu chim hau ti lo in te kan theih cia dihmi khi si. Ral doh cu sabuh bantuk si lo e, kanmah, anmah nih a kan hmuh hmasat le bang ah khan cun, kannih ca khan cun a har ngaimi si. A hlei in sakhan hme tete hmenh khi a har nain a bik in Rungtlang te hna bantuk cu kum caan saupi hmunhma a ṭha i a rak chiah cangmi an si. An hmunhma zong a ṭha taktakmi a si tikah hin kan luh lai zongah hin kanmah hruaitu level he meeting nak le tonbiaruahnak zong voi tampi kan ngei, plan, strategy phunphun biaha kan suai cikcek i minung le timi te thil sining hlat dih buin kan hong kai kan ti ko bu ah le tuih taktak ah khan tampi harnak kan tonmi le kan rak i ruah ning lo i thil a cangmi tete cu le ral umtuning tete zong kha a vun i thlengmi a harnak zong kha tampi ka hmai ah a lutmi nih cun a vun theih dih cio a si. Mah ca hin te ral kan doh tikah hin nunnak pek cia bak khan i thawh kha a si ko. Cu chungin him le bawm te kan vun kir khawhmi hi Pathian nih a kan umpi cun kan hawile kan naule tampi nunnak a pemi le aa khawngmi zong Pathian nih anmah thisen theng kha kan ram dothlennak le teinak caah a herhmi zong a si men lai ti kha kan vun ruahmi si. Ka biahram ahcun te tampi ka vun chim lem lai lo i, biahal awk tete le bialuai awk tete ti bantuk tu kha a vun um si le mah tu khan bia kan vun i chim ti hna lai. Biahram thawk ahcun te mah vial tu kha ka vun chim khawhmi si seh law tampi ka lawm. Siseh, siseh, theih cio bantukin amah nih a chimmi kanmah nih kan chim hlan in minung hin mah nih anmah pumpak in chimmi he a zeilei paoh ah a ngaih zong a nuam deuh i cun zumh awk zongah lunghrin awk pakhat hmanh um lo. A chim cang bantukin ral a tumi ralbawi ahcun sakhan tingnak ah siseh, raltuknak ah siseh, ka kal lonak um lo, ka kal pah dih, a kal bik zong ka si lai a ti i tuzan i interview kan i tuah hnga dingmi pawl hi cu zapi nih theih nan huam phun lawng te kha si lai e. Siseh law, Pu Kep, nangmah kha hal na duhmi pakhat in vun hal law, mah khawh cun dang nih vun hal cio ve te lai. Siseh, tampi ka lawm. Ka hin B1CC biahal kan duhmi hi tampi um tuk lem lo. Nangmah nih na vun chim cang e. A hei le hluak tukpi zong khi bia hal khi thil poipang zong khi a va chuak tawn i, asinain tulio ah zeidah nan tuah bik, zeitindah nan ṭhut nan dir, zeitluk in dah timhtuahnak nan ngeih, hmailei ca, zeitluk in dah training te hna nan ngeih, zeitluk in dah hmailei caah nan i timhtuah timi te kha halmi te khi siseh law, mah kha siseh law, cun atu zongah Falam lei ah raldoh a si i, Falam lei hi zeimawzat cu nan kham khawh, an kham khawh hna i, cun sihmanhsehlaw zeitluk in dah thazaang na theihmi a um si le, zeitluk hrawng dah thazaang an ngeih rih hei ti bantuk te, cun khua chungah, Halkha chungah zei bantuk dah ralkap nih mi hi an tuah an to hna hei ti bantuk kha a um sual si ahcun, khi bantuk tete kha tu kha vun kan siar law timi te kha vun chim ka duhmi si, siseh mah vial cu. Ka lawm i tulio kan dirhmun hi ti tu hi a bikin CDF Hakha i kan target cu Hakha lak kha si. Asinain Hakha ca lawng taktak ah khan si lo ti Chinland level in hmun kip tiah ral zong kan tu ṭhiṭhiam tikah khan Hakha ca kan i timh leng ah khan hmun dang ka dang ca zong ah hin timhlamhnak tete le cawlcanghnak he Hakha CDF huap hin, CDF Hakha huap hin te kan ngeih lengmang mi si. I cu chungin atu lio Falam lei zongah te Hakha, kanmah CDF Hakha hin minung zeimawzat kan um zungzal lio si. Khi a hramthok khan te kan um i atu tiang he kan um i keimah zong, keimah Falam lei lila cun kan hnulei kha zeimawcan ka va kal ta i a rak kan thlen ṭhan i te keimah zong kha ka rak kir ṭhan. I Falam lei cawlcangh dak zongah hin kan hlawh a tling ngai ko. I asinain i Falam lei ah hin te aa khawng aa dengmi zong hi minung zong aa vun i ṭhahnem pah ngai ve. I an FPV pawl he ṭih a nung ngaingai. I an drone pawl he a biapi bik cu an drone hi si. Cun annih he eidin lei ti bantuk zong sakhan he a ṭha i a ti bantukin hmunhma an lak cangmi si tikah hin i vanlawng hin eidin siah zenkuan hriamnam ti bantuk hi punghman in a vun chanh khawh rih hna tikah hin tlawmpal te i a vun har deuh rihnak khi a si. Asinain i saupi cu an cawl kho lai, hlei lai lo ti cu kan ruat ko. Ka hin kanmah zong MOD huappi in vun i bawmh le cawlcangh a si tikah hin i kan thazaang zong a vun ṭhawng ngai ko timi te zong kha i Falam lei cawlcanghnak zong ah khan te vun chim ka duhmi si. I mah chung cun Hakha zong cu i a rawng khatnak cu kan vun tuah cang i atu hi a rawng hnihnak caah hin timhlamnak tampi i ngeih a si. I hriam le nam zong zeitluk in dah kan cawk kan zalh khawh lai cun i voikhat kan hong luh cang tikah hin a voi hnihnak a luh ding ahcun i darung lei in siah cun vei shotgun siah ma cun letnatci deuh siah zeidah a herh timi hi i tampi a voikhatnak kan luhmi nih khan a ṭuih cung a kan pek i mah a herhmi vialte zong hi i timhlamh le lungcun ruah a si. Mah vialte zong cu a vun i pehtlaimi kha cu phaisa ṭhiamṭhiam kha si. Ka hin phaisa kan rak samh khawh a si ah khan cun i mah vun teinak ding le vun luhnak ding ah hin a voikhatnak kan luhmi nih hin tampi thil a kan hmuhtermi le mah vial kan hau kan herh timi hi i kan vun hmuh khawhmi le tu ah zongah kan vun i timhlamh cuahmah lio a si timi te kha vun chim ka duh cun minung zong hi tu hi i an rak chim cio lengmang ko i te, kanmah minung thazaang zong tampi i ser kan hau timi kha i kan vun kalpi cuahmah lio atu hi i minung zong kan vun i kawl cuahmah lio a si, minung zong kan vun i chap cuahmah lio a si. I a rauh hlan ahcun kan hriamnam zong kan i tinh ningin Singun chawva a kan bawmchantu lei zong a tlamtlin si khan cun minung zong kan i kawl cuahmah, minung zong kan i chap chin thluahmah i a rauh hlan ah rawng thu zong hi i kan tlamtlinh khawh lai timi zong ruahchannak kan ngei timi ti kha vun chim ka duh i Hakha khuachung zongah atu hi ralhrang lei in minung tlaih ding tete le ti bantuk zong kha i palen tampi an ngei. Anmah ralhrang lila zong kha minung tampi i chap ding kha timhlamhnak an vun ngeih tikah khan i mah vialte an plan zong a tlamtlin khawh lonak ding kha kanmah lei tu nih zeitindah kanmah lei ca tu kan ṭhawn deuhnak hnga ding kha a bikin te cawlcanghnak tete Hakha khuachung lei zong ah khan ngeih cuahmah a si timi te kha te a tawinak in kan vun lehmi siseh law a tlamtling hnga maw tling lo dek. Ka lawm. Tuk, a tlamtling tuk. B1CC na cungah kan i lawm tuk, a tlamtling dih na ka lehmi kha. Bia cu nanmah nih nan theih deuh caah khan chim awk a ṭha lomi kha cu nanmah te khan i tuaktan ko u law, chim awk a ṭhami tu kha leh khawh le chim khawh tu kha vun kan zuam te ko u ti kha chim ka duhmi si. Chim awk ṭha lomi paohpaoh cu chim lo te kha um kha ṭha bik ko ti kha vun chim ka duhmi si. Siseh, na cungah ka lawm. Ka hin Henry sinah caan ka vun pek ṭhan. Siseh, nan bia hal, nan bia lehnak ngaih a nuam. Mipi zong kha hal duhmi nan um ahcun a tangah khan siaci ṭuan si loin, referee ṭuan si loin theih nan duhmi tu kha comment ah khan rak hal u timi zong kha ka hin thawng kan vun in thanh hna i Christine zong he a tlaunak sau ngai a rak chuah he tlau a ziak ngai ni he a tlau hnu a dawh ngai mi he. Christine zong na rak ṭhu kho ṭhan, lunglawmhnak tampi kan ngei. Siseh law, vai uknak ralkap chap le chap lo ding te hna thlen hlan ah khan pahnih te kan vun hal hmasat lai. A pakhatnak cu zei ruangah dah ralkap hi na rak luh i, zei dah na ruah i ralkap luh hi a ṭha bik ko, ka thih zongah ka nun zongah ral kan i tuk lai cu zian kuan hmai bak kan dir lai va si kaw, kan thih lai hi 190 te chia khomi tiah na theih bu te in na va lut lai va si kaw, zei bantuk nih khin dah ralkap luh ding ah le miphun caah pum i pek ding tiang hin na thinlung chungah tha an petu bik si timi, zei ruang dah na rak luh timi kha nangmah nih na testimony na van kan chimnak caan si lai, kan i lawm. Tampi ka lawm. Vei ah ralkap kan luhnak a ruang te ka van chim lai khan te, ralkap ka luh hlan ah hin i Bible sianginn 2018 ah ka rak dih i, mah ti cun Khrihfabu ah hin zeimawzat te rian ka rak bawm hna i, Khrihfabu chungah rian ka ṭuan liopi ah hin dothlennak ah, a fawinak cun ana ting a hung si tikah i, mah kha ka van kaltak i, dothlennak tu ah ka van luhnak a si. I dothlennak kan luh tikah hin tu Pu Hen hun ti bang khan thihnak le nunnak cu i Pathian thawng a si ko nain i nunnak pek bakin i kal a si. I kanmah cio zong hi a hramthawk ahcun i a herh tuk rua, herh tuk rua lo ti hi kan i fian lomi tampi a um. I zei ka ti lai, hi bantuk i uknak ṭhalo i rian kan doh le nawlngaihnak ṭhalo kan dohmi hi i Pathian zong nih a duhmi le Pathian rian pakhat bantuk a si ti zong khi i ka ruat. I nihin ni tiang kum 5 chung kan kalnak zong ah hin i kan hnulei in cuti khati tiah rak phelhtu kei le orh in cuti khati ti thangchiatnak le hi nan rian cu cutin khatin timi tampi a um nain, kannih hi mifim zong kan si lo tikah kan si khawh tawk tein hriamnam te tlaih in hmai ah i kan kal khawh a si ahcun cucu i kan santlaihnak a si ko ti hi kan i ruahmi cu si. I a ngamh cu kan ngamh tuk ruangah a si lo, i hriamtlaih i ral tuk i a ral ṭha tuk, a ngamh tuk a timi hi cu i capo pi takin a thluak a tling lo deuhmi lawng nih hin an ngamh tuk i an ral he ṭha, kan ral he ṭha lo nain a herh kan ti ca tu ah le hihi kan rampi nih a herh kan ti ca tu ah khan nihin ni tiang i hriam kan i tlaih i kan umnak kha si. I duhsah duhsah tu in kan hun i pek hnu khan zei ruangah dah mi hi ka rak luh timi hi kan hun i fiang cun, hihi rian hi rian sunglawi a si, kan tuah awk thil zong a si. I kanmah Chinmi nih dothlennak kan tuah tikah Chinmi a simi paohpaoh cu i aa pe dih ding le i a lut dih ding kan si ti hi i kan hun luh hnu hin te biatak in kan hun i fian chin thluahmah. I kan luhka ahcun kan ti bang hin i CNA kan pale hi kum saupi an rak ṭuan cang nain kan rak i fian lo tuk ruangah tampi zong kan rak bawm kho hna lo in, nihin ni tiang hmanh a ṭhawn hnga tluk in a rak ṭhawn khawh lonak kha a rak si ve. Kanmah kutai kan vun luh le kan vun i pek hnu khan duhsah duhsah in ramkhel le ram sining, kan ralhrang nih mipi zeitluk in dah a kan tuah canh ning vialte kan ruah tikah khan te duhsah duhsah tu hin hi kan luhnak a ruang le luh a herh bakmi a si timi kha te kan hun i fian chin lengmangnak a si timi te kha a tawinak kan si ko seh law te. Siseh, B1CC, na bia na kan lehmi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Pakhat hal ṭhan kan duhmi cu raltuknak ah hin vui tam lak te na kal si ko, sakhan hme he na kal, a ngan he na kal, ralhrang an tamnak he an tlawmnak he na kal si ko. Mah na tonmi chungah hin hihi cu Pathian nih rak kan umpi hlah seh, kan thi bak ko lai, Pathian nih kan umpi ruangah mah te hi cu kan rak luat i si ko tiah philh khawh lo, na thih hlan lo philh khawh lo ding tiang in Pathian nih an ṭanpinak hna a ummi, na hmuhtonmi chung a ummi si ahcun, mah cucu na hmuhtonmi chungin na testimony hi ka zawn hen na vun kan share-nak caan si rih lai, kan i lawm. Aw, Israel te ral kan tuk tikah hin, sakhan hme si ah, sakhan ngan si ah, I khoika kan um poh ah hin, khoika ral hmun poh ah hin te Pathian nih a kan umpi caah hin a si dih ko e. I Pathian nih a kan umpi lo ah khan cun i sakhan hme te tiah kan ruahmi zong hi i a har tukmi ṭhiṭhiam khan si. I a fawinak cun khoika zawn theng tiah vun tinak nak hin te ral kan tuknak ah hin hmun tampi ah Pathian nih a kan umpi bak ko ti hi mithmuh kut tong in kan hmuh zungzal mi a si. I mah cucu a ruang tampi tahchunhnak ah letnetci hna a rak kan kah i minung tampi kan lakar hna a rak tlak lio ah a puak lo hei ti bantuk. I Bungzung sakhan ting kan kal lio ti bantuk zong ah hin vanlawng in bom a ngan taktak mi a kan thlak i a puak lo hei ti bantuk khi a si. I mah vialte zong cu Pathian nih a kan umpinak thawng in a si. I keimah private te ka philh khawh lo ding bal cu Utu tlang kan rak ting, Utu tlang kan rak luh lio ah hin ka hmai in ka hawipa pakhat nih hin minmai aa lamh i aa naih tein kan um lio kha si kaw, keimah bom nih hin a kan hlonh dih i, aw, mah he i khawn he si cang he, vei pum tlamtling lo a um le thi le lo nunnak i pek timi cu mah he si cang ka ti. Ka hrek ka dap lengmang i keimah private ca cun Pathian nih a ka umpi i ka khawnnak ngaingai um lo. Pehzulh in ral zong kha ka vun tu ṭhan kho i ti. I chim duhmi cu khoika hmun poh ah hin Pathian umpinak lawngte si ko, kanmah thazaang le kanmah fimnak le kan hriamnam a ṭhawn ruangah kan si lo. I hriam ngan tete a rak kan kahmi paohpaoh hi a tlulh hei ti bantuk hi tampi i kan hmuh cu vialte zong cu Pathian umpinak, mipi kan thlacamnak ruangah a si ko ti hi i kan hmuh khawhmi a si. A bik cun te mah cu si ko, kan dohnak poh ah hin mah bantuk he Pathian umpinak lawngte i a si. I tampi kan ton te, sakhan hme he a ngan he poh ah hin i mah pawl kha cu kan ton zungzal mi a si timi te kha. Siseh, siseh. Laimi hi cu ralkap nan si ah, mah cu cun ramchung, ramleng nan ca hin thlacam mi hi Khrihfabu zong an tampi. Pathian nih hin nan um nan kalnak ah lam an hruainak hna kan hmuh tikhan kanmah zong kan hna ngam e. Kan lung zong a ṭhawng. Cun atu cu vei siseh, Kawl ralhrang nih hin minung 250 ka rak chap hna lai timi thawngpang kha vun len tikah khan Hakha cu minung 40,000, 50,000 an umnak khualipi bak si ve. Thantlang peng, Falam, Zotung, Matu hi ral thawh hnu hin tampi an rak i chap. Mino cu Christmas zingka khan a chawkmi liangluang kha lam ah nan hmuh hna suk an tam ngai e. Hi cozah a ser lai tikah hin ralkap he mino cheu he Kawl holh kan i hlan cun a va suai sawng hna lai va si ko. Cucu nangmah nih na hmuh ning, nangmah na pumpak na hmuh ning, hi mino hna hi ramdang ah maw an zam lai si lo le, nanmah lei maw an ṭan lai si lo le, ralkap lei ah dah hringhrin in va luh te hnga timi na hei cuanh khawh tawk. Na chunmang, na vun kan chimhnak caan si rih lai, ralbawi pakhat a nih in kan i lawm. Sehlaw atu kha i ralkap thazaang tamlak kan rak chap lai i, Hakha kha a kiangkap a velchum paoh in kan control lai ti kha a bikin te an vun i timhmi a si. Mah kha ti an vun control khawh khan cun Hakha khuachung ah a ummi mino vialte kha cu tlaih dih kha an i timhmi kha si ko. I mah tikah hin Hakha lei mino a ummi vialte zong nih i a bikin kan i ruah ding a simi cu hi tluk in mipi harnak a kan pemi le inn le lo zong he a kan hrawkmi mipi a um sawsawhmi hna le siangngakchia sianginn kai lionak ah, biakinn ah aa pumh lio ah ti bantuk kan hmun kip ah mipi a kan that cuahmahmi sinah hin maw i hramhram in tlaih kan tong lai i, khika khin dah kan va i pek te lai, cun asiloah atu te hin mipi ralkap sinah dah kan i fonh lai i, mipi caah kan ṭan lai ti kha kan lungte zongin kan ruah cia le kan thleidan cia ngai cu caan a vun si ngai cang. I a fiang cu ralhrang nih ralhrang thazaang zong a rak chap khawh i Hakha velchum a vun control khawh hei hna khan cun Hakha khuachung mino vialte khoika zongah a leng zong chuah khawh loin i mah ti khan hramhram bakin tlaih le khih kha a si lai tikah khan i atu tein kan lung ah kan i ruah dingmi cu hi tluk in mipi a that cuahmah mi hna sinah maw hriam tlaih kan hauh te lai. Mah nak cun hi tluk in a kan that a kan nawng mi hi kan doh hna le kanmah nih kan kah hna caan a si ve cang timi ruahnak tu kha Hakha ummi mino vialte nih atu te hin i kan lungtein kan ruah cia ding le i kan i seh chih cang ding ah khan te a biapi ngaimi a si. I ralhrang nih biatak tein ka cawlcang lai ti cun a cawlcangh khawhnak zong zeimawzat um lai. A ruang cu Hakha khuachung cu fawinak cun luatmioh nimi a si rih lo. I ralhrang an umnak a si tikah kanmah CDF Hakha zong nih duhduh in Hakha khuachung cu kan cawlcangh khawhnak a si rih lo tikah hin i atu te tu in kanmah te khan te i kan i ruah cia a hau. Ralhrang sinah maw kan ṭan lai, mipi ralkap sinah maw kan ṭan lai timi i lam pahnih lawng a um cang atu hi. I ralhrang zong nih biatak tein thazaang chap thluahmah le i Hakha khuapi lawng control si loin Hakha khuapi dih in khuate lei hmanh ah pakhat hnu pakhat in te i ka ti khan hmunhma kauh le amah control ding he aa timhlammi si tikah mah vialte hi kan doh ding a si tiah a ruatmi Hakha lei ummi mino vialte zong atu te hin i timhlamhnak le ralrinnak cu i kan ngeih dih a hau timi te kha ti. Ka hin ralrin pek pah bantuk le thawng theihter bantuk zong khan i van chim ka duhmi si. Atu lio te hin hiti ralhrang nih an hun chimmi le an hun chuahmi hi, statement tete an hun chuahmi hi khatlei cun i kanmah ca lei, kanmah kan mipi ralkap kan ṭhawnnak tu a si lai ti hi kanmah nih cun ruahchannak kan ngei. I a ruang cu ralhrang uknak cu a duh lo deuh lawngte kan si ko tiah ka ruat. Hakha ummi mino vialte zong khi i ralhrang a ṭanhmi can si bak hna lo. I a ruang tampi ruang tu ah dothlennak an i pek khawh hna lo le dothlennak thisa an chungah a um rih lo ca tu ah khan a vun si. Atu hin cun ralhrang zong nih pakhat hnih maw a vun tlaih hna sual ah hin cun kanmah mipi ralkap kan ṭhawn chinnak le kanmah lei ah hin an rak i fonh dih te ko lai. Hakha mino vialte cu mipi ralkap ah an rak i fonh dih ko lai ti zong kha i zumhmi le ruahchannak kan ngeihmi si ti. Ate kha vun chim tak ka duh. Siseh, siseh, kan i lawm. Nan ruahchannak bantukin a tlamtlinnak hnga Pathian zong nih Hakha mino thinlung chung rianṭuan seh law, hi ral hi tei lo awk ṭha lomi si, tei hrimhrim haumi si. Siseh law, update pakhat te um e, mah kha kha Pu Kep kha na langh khawh sin vun i langh law, update tuah dingin Pu Kep kha kan in sawm, kan i lawm. Pu Kep hi a man deuh rua lo, Farfar nangmah nih update kha vun tuah lawlaw law. Okay. Update hi pakhat um i ti, atu a ṭhumi kan naupa Hung Daniel kha laksawng ah khan te 50 an rak pek. Mah pakhat lawng kha update ding um ka lo. Petu min zong na chim lo a? A petu min kha an ṭial lo e. A petu kha CC laksawng ka lung. Okay, siseh. Update na kan tuah piak i kan i lawm tuk tinak ca hla fung khat in vun kan sak piak ta, kan i lawm. Okay, siseh. Hun lungherh len ti hlah law timi hla si lai. Siseh, siseh, Farfar, kan i lawm tuk. Tuzan na hlasak cu a cuaimi an tam tuk a. A cuaimi pawl khan an cuai lawng si loin ralbawipa he fang 10 fang 20 cio rak ṭhen to ka cuai ti lawng kha nan rak thlah ai maw kha kha fang 10 fang 20 he a tampi lo US ummi caah cun mu. Siseh law tuzan caan an zohmi he 250, 300 karlak nan si hna. Hi chungah hin kutsamh khawh, thazaang chuah khawh rak i zuam cio hram u timi zong kha kan in sawm hna. Atu cu hika i rak ṭhumi B1CC he ralkap a tlak hlan ah Bible siang ṭha te dihmi si, Bible siang kai cun theih bantukin Laimi ca fawi man fawi lo. Zeiruangah phaisa tampi a dihmi si, Laimi cu Khrihfabu nih i bawmh ti zong pakhat pahnih ti lawng kha bawmh si. Tam deuh hi cu mah le phaisa cio bak khan kai si ko i teh. A fawi bak lomi si, paw i reh bu, mit i chinh bu, kuang tane kholh dih, moih dih hnuah Bible siang kai hi si. Bible siang zong na kai, ral zong na tu, ram le miphun caah siseh, Pathian ram caah siseh, pum a pe balmi pa na si, atu a pe liomi pa na si. Online hin na hmuh zungzal ko lai i, Lawngtlai hrawngah siseh, cun Malaysia hrawngah siseh, US ah siseh, Australia hrawngah siseh, Khrihfabu tangka in civui tuah hei ti bantuk, conference hei tuah ti bantuk he, hi kum 5 ral kan tuk chungah hin a hramthok hrawng kha cun tlawm ngai na donghnak lei ah hin cun a vun tam ngai tu he. Mah he nangmah na hmuh ning te, mah conference tuahnak tangka he rak kan bawm hna selaw ṭha tiah man ruah, an tuah zongah ṭha ve ko tiah dan ruah, nangmah na hmuh ning te na khansa chiat Kawl holh kan i hlan ahcun na vun kan chimhnak caan si rih lai, kan i lawm. Lawm tampi i atu bantuk te i conference pawl si ah i a phunphun ha phaisa dihnak he te tampi an tuahmi a um i khatlei cun hihi a si awk si ve ko, an tuah ding si ko ti cun kei cu ka ruah ko. Asinain atu lio hi zei caan dah a si timi tu kha te, a period tu kha tlawmpal cu kan zoh chih cu a herh pah rua te cun ka ruah te. Conference kan tuah bu khan dothlennak lio a si ve caah zeitluk in dah dothlennak zongah thazaang kan chuah khawh ve ti zong tu khan ruah e. An tuahmi paoh kha vei hei soi piak hna khi kanmah zeihmanh tuah hna hlah seh, tu lio ahcun vei dothlennak a tuahmi ca lawng te ah pe dih hna seh ti kha kan lung cun kan duhmi cu a si ko nain vawlei a kalpi ning le Khrihfa kan si, Khrihfa lei an kalpi ning tete zong tampi a um ve tikah khan conference cu an tuah ko bu ah zei period dah a si timi ti tu kha ruah pah chih in hi pawl hi conference caah budget an dihmi hi zeizat dah a si, cun dothlennak ah kan pekmi hi tah zeitluk dah a si timi kha te balance le balance lo tima zong kha a kan zoh piak pah chih khawh ah khan cun hei ṭha tuk ko hnga. An tuahmi tu kha cu a sual ah kai hmu lem lo te, nain dothlennak ah pakhat hmanh i pek lo e, mah bantuk lawng te lei e kal tu kha cu a va si kho hnga lo e. Dothlennak zongah an i pek chih, thazaang zong an chuah chih khawh, conference dangdang zong an tuah khawh ko ah khan cun keimah pumpak ruahnak sawh te a ṭha ko rua te ka hei ruah e. Siseh, siseh, kan i lawm e. Na ruah ning, na hmuh ning he minung tampi ruatmi zong um lai, ruat lomi zong um lai, minung kha ruahnak a khat cio lo e. Siseh law, atu cu Hakha cu ralhrang cun rak kai lai plan cun ngei cang va si ko. Mipi nih an in ṭanpi ning hna, ṭanpi lo ning na hmuh ning. Cucun hi ralhrang he an rak phak cun rauh hlan bak ah khan nan i ṭhua ṭhan cang lai va si ko. Mipi nih kan ṭanpi ning, ralkap thazaang ka zoh ning ah hin hihi cu zeitindah a si hnga tiah nangmah nih na hmuh ning te kha na ruah ning na vun kan share-nak caan si rih lai, kan lawm. Mah khawh khan Christine kha update tuah ding rak ready mu. Kha siseh, CC nangmah caan kan in pek ṭhan. ti. Tu hi ralhrang nih biatak tein i thazaang chap ding le ka ti cawlcangh ding kha a bikin a vun i tinhmi a si tikah hin kanmah CDF Hakha zong nih tampi timhlamhnak ngeih khawh kan i zuam i ralhrang nih an i tinh ningin an kal khawh lonak ding zong kha a si khawh chungin CDF Hakha nih hin kan vun i zuam i asinain tunai biahalnak zong ah khan a phi bantuk a vun i tel chih ko i te a herhmi cu mipi vialte kha kan i tel chih le thazaang kan chuah kha a rak herh hrimhrim mi a si. CDF Hakha nih tuah ko hna seh, hei ti bantuk, anmah rian pei si cu hei ti bantuk i rinh si loin kan dihlak te kanmah le kan ti khawhnak lam cio in i bawmh ngaingai cu kan hau. Hakha mipi tampi zong te kan thinlung ah hin kan ruah ngai a hau rua tiah ka ruahmi cu atu dothlennak aa pemi hi a fawinak in te CDF Hakha lawng ti ko ning law, CDF Hakha ralkap hi kan zoh u law, mirum ngaingai, mirum mi ṭhawngṭha ngaingai chungkhar kan um lem lo. Mah cun mifim cathiam catang ngei tiah timi zong kan si lo, mi nih cun mihrut santlai lo tiah timi kan si tikah caan tampi ah kan har khunnak, ei le din zong in si ah kan har khunnak hi mirum tampi kan ngei ko hna, mirum chungkhar, fanu fapa tampi an um ko nain dothlennak ah an i pek ve lo tikah hin kan ei kan din te hna zong hi a chia khun. Mirum, Hakha mirum kan timi hna khi an fale pathum pali dothlennak rak i pe hna sehlaw an zoh sawsawh kho ti hna lai lo e, ei le din hmenh hi kan ei din zong hi tampi a ṭha kho hnga ti bantuk hi a si. Cun kan mifim tampi zong cu online lawng in ral kan rak tuk hna tikah khan a tak ah kan rak i tel lo tikah khan kawrawng sining kan vun theih lomi tampi um tikah kawrawng lei in thil pakhat khat statement kan chuahmi si ah, kan cawlcanghnak tete zong si ah, i soiselnak le i thangchiatnak deuh tu khan caan kan hman tikah hin atu lio hi a bik in mirum zong tampi kan vun in herh hna lio caan si cang. Cun mifim tampi zong kan in herh hna i atu 2026 ah hin ralhrang nih timhlamhnak plan a ngeihmi tampi a um ve. Cu bantukin CDF Hakha zong in siseh te dothlennak hriamtlai phu minung vialte zong nih timhlamhnak tampi kan ngeihmi a um ve. Cucaah cun kan mirum tampi hna a caan si cang. Cun kan mifim tampi hna rak i pe u law, kan dothlennak ah hin tampi hmual a ngei lai i teinak kan hmu lai. Cun Hakha i an rak lut hngami kong si ah, Hakha khuachung i an cawlcangh hnanak kong vialte zong ah hin mah kan i pekchanhnak nih hin te a kan bawmchantu zong tampi si lai ca khan kan mirum tampi, kan mifim tampi hna ka hin kan vun in sawm ṭhan ko hna. Biatak tein 2026 chung hi cu kan ngeihchiah chawva kan si khawh tawk bakin kan samh cio i thazaang kan chuah, kan i bawmhchanh dih a hau. Ralhrang, ralkap le ralkap cu anmah le anmah kha ti i kanmah lawng na kan rinh lengmang ah khan cun a si kho lai lo. Te ral kan tuknak tete zong ah hin hnulei dirkamhtu tampi a herhmi kan si. Tahchunhnak ah ral kan tuk tikah minung 30 nih hriam kan i tlaih i ral kan tuk ahcun kan hnulei in kan pawng te ah minung 50, 60 kha ready bakin um le ṭhut a haumi kan si. Kha bantuk si ti khan minung thazaang zong tampi kan herh. Cun Hakha khuachung a si tikah hin kan duhduh in kan luh kan chuah khawh lo tikah hin te intelligence lei zongah khan kan chambaunak zong tampi um, mah vialte zongah khan a lamkip in i bawmhchanh kha kan haumi si. Hakha khuachung a ummi zong kha um sawh lo in te kha bantuk kan si khawh tak cio in kan ṭan le ṭan kan lak cio le kan i bawmh khawh a si khan cun ralhrang nih an i tinhmi Plan an ngeimi vialte a tlamtling lo dingin te a tuah khotu kan si ko e. CDF Hakha he mipi kan dihlak te kan i bawm ahcun ralhrang tinhmi tlamtlin lonak ding kha te a tuah kho ding le atutan e ralhrang nih an i tinhmi zong he tlamtling hlah seh tiah kan duh e. Ralkap he mipi kan dihlak te kan i bawm ah khan cun kan tuah khawhmi, kan kham khawhmi hna le cawl kho lo in te kan tuah khawhmi hna a si ko ti kha keimah nih cun ka ruahmi si te. Ka lawm. Siseh, na hmuh ning, na ruah ning a ṭha tuk. Mipi hi ka rak ngaimi vialte zong, Hakha mino vialte, mipi vialte, hi ral hi ralkap rian an si lo, kan zapi te rian si, Kawlram pumpuluk rian si timi zong kha chap si ka van duh. Siseh law, Christian, nangmah kha update tuah ding ummi kha nangmah nih na rak update nak lai kan in sawm. Siseh, Pu Henry, ka lawm. Update kha tanai khan Farfar nih pakhat a rak tuah cang e. Update a rak tuah ciami ah khan min kha a rak chim lo e, min kha ka rak chim chih le keimah nih Daniel Chungtei ti si e. Dollar 50 ka hin CC laksawng ah a si lai. Mi cun pahnihnak ah khan Sang Uk Mang family dollar 50. Mah dih in cun ka hin kan NA president a umnak Khrihfabu Chin Bethel Church Midland nih khan 5000 an kan hlut. Annih he miphun le ram an dawt lawng si loin ka hin kan chairman a umnak Khrihfabu an si. Amah an ṭanpi zong a si, miphun le ram an dawt zong a si. Kum khat ah 5000 lengmang in kum thum chung hika hin thawhbuarnak lei, pekchanhnak lei ah a rak i telmi an si. Kum thum chung pechantu, kut a rak samtu Khrihfabu nan zapi siseh, mah dih in cun maka hin tanai e an min ka vun chimmi hna pahnih kha si hna seh, pechantu vialte nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Pathian nih thluachuah an pe cio ko hna seh. Mah dih in cun ka hin Pu Siang zong atu bantuk in rian pakhat kan tlaih tikah hin kan pawngkam le macun kan umnak Khrihfabu zong nih hin ṭanpi, dirpi, miphun an dawt, miphun an upat lawng si loin ka hin kan NA president an dawt ca le an dirpinak zong kha a lang tiah timi kha hika hmun te nun vun peh ka duh. Tampi ka lawm. Siseh, kan i lawm tuk. Christian he update tuah cu thiam bak. Pastor a piangthar huaha lomi thawngṭha chimnak amah update hi ngaih nuam deuh. Siseh law, kan i lawm, pechantu vialte nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Tu cu pakip nangmah sinah si lai, chim na duhmi, hal na duhmi, nangmah caan kan vun in pek. Kan chairman nih a vun i langh kho lo ah, an hi a zei de ti. Anih hi or fak rak ṭhu lai lo. Oh, ka or bak fak tak ve nain ka vun i hnek chih ko e, kei hi ka molh bia si rua. Siseh, ka lawm. Tuzan ah kutsamhnak thazaang a rak chuahmi, a kut rak samhmi vialte Christina nih chim cang ko nain, vun biak chap ka duhmi te si, lawmhnak bia kan i lawm taktak timi te kha vun chim ka duh i, hihi thil ṭha si i, thil ṭha cu i cawn a ṭha. I cawn cio thluahmah ah khin a ṭha ko ti hi keimah ka hmuh ning si. Thil ṭha lo belte cu cawn lo ding. I thil ṭha hi bantuk Khrihfabu nih CDF Hakha bawmchanhnak caah phaisa nan rak thawhmi hi kan hmuh ning ahcun thil ṭha kan relmi bak a si caah, mi hi cu a hmumi paoh nih vun i cawn cio thluahmah ve aw, thil ṭha he mah hin cun a nuam ngai lai. Thil ṭha tuah cu lungthin zong a dam cu. Lungthin zong a dam, lungthin zong a nuam, hngelh zong a nuam, zeitik paoh ah kal um zong a nuam, mi sin va chuah tik zong ah a nuam. Cucaah hi bantuk thil ṭha an tuahmi cungah hin kan i lawm taktak. Pathian nih a let tampi in thluachuahnak pe ko hna seh ti kha chim ka duhmi si. Hi bantuk thil ṭha hi mipi zong nih tampi nih vun i cawn thluahmah cio ti kha chim bet chep ka vun duhmi si. Ka hin raltuknak a harnak kong he pakhat te ka vun hal lai e. Khoika raltuk dah har bik timi ka hin, B1CC he raltuknak ah tampi na kal cang e. Chim awk ṭha ko rua tiah ka ruah e. Rungtlang kah ma, Keimah a har deuh maw? Asiloah Timit tlang maw a har deuh maw? Asiloah Lungkhar tlang maw a har deuh maw? Bungzung maw nan i har bik maw? Cun ka dangdang sakhan nan lakmi hi a um dih caah raltuk hi sakhan cu nan lak ko nate khan a harnak um. Rungtlang khi sakhan cu nan la lo i nan chimmi ka ruah tik hin nan i harh lo tuk bantuk khin ka rel. I cucaah cun Rungtlang keimah a har deuh hei ti bantuk tete kha na kan share duh, vun kan share law ti kha chim ka duhmi si. Khuazei ral na tuknak a dah a har bik cem? Cun command zong khi minung timi cu ti, commander pawl zong khi biapi i, commander nih command an in pekmi hna zong khi a ṭhat lo khin, lungthin a nuam lo khin, khi zong khi a harmi si raltuknak ah. Raltei le kah lawng kha si lo i, khi bantuk khuazei zawn te ral na tuk dah naa harh bik timi te kha bia vun in hal ka duhmi si. Siseh, ka lawm. Si, si. A leh awk zong a vun har ngai te i, keimah ka ruah khawh tawk tein kan vun le keimah ka hmuhton ning te khan kan vun leh ve ko lai. I a tlangpi cun te raltuk hi a fawinak cu um lo. I a har dihmi kha si. I cu chungin khoika dah a har bik tinak nak khan te pakhatnak ah an har dan kha le a har ning tu kha te a vun i dang dih cio hna. I tahchunnak ah i Awtu tlang te hna kan kai lio kha i fur deuh hei ti bantuk kha si. Mah kha kha i din awk zong a ṭha lo, peh lengmang a hau. Mah bantuk a si tikah khan thil hruk le thlen awk le kan ngei lo, i thlen caan zong um lo ti bantuk. Cun i mei zong kha kau in angki kha pho i, i lum awk kha ṭha lo. I kha bantuk i a har khunnak kha um. Cun cheukhat cu an hmunhma a ṭhat tuk ruangah te an bangka an ka doh cin le ti bantuk a ṭhat tuk ruangah khan i luh a har tuknak zong kha i a um. Cun cheukhat cun i vanlawng nih cunglei nih a bom tuk hna tikah i a har tuknak kha a um ti bantuk khin i a vun i dang dih cio i te, khoika theng he a fawi a har ti vun tinak hin an har dih i an har dan tu kha i Rungtlang zong hi a fawi a har kan ti tikah hin i a fawi dan phundang si, a har dan kha phundang te si ve te. Cun sakhan hme tete kan timi zong khi a fawi te lai te kan ruah nain i a hmunhma nih le khua ti caan hoih in a vun si pah ve tik khan te a har dan tu hi an har dih bu khan i an vun har dan kha aa dang ti tu khan te siseh law khoika theng hi ti cu i atu nai Hakha zong ah cun te, Hakha kan luh hi a har ngai ko. I a fawi te mi a lo nain, aw, a harnak cu zeidah si ti cun, ṭha tein bioha kan suai tikah kan hong lut i kan i tinh ning cun a tlamtling deuh lo nain, a Rungtlangpi kan hong kah le kan hong luh hi cu kan tlamtlinh khawh ngai, kan hong lut kho ngai nain, mah tiang ah hin cun kan i harh tuk rua te kan ruat lo nain a vun har ṭhan mi cu mah kan vun sauh hnu tu ah hin Y-12 pahnih nih hin a hringhrim dawi bak in a kan dawi tikah kan sauhnak pawl kha le i fingkawng deuh kha si. Mah tikah khan a hringhrim dawi in a kan dawi cun Rungtlang lei khan hmunhma kha a lang e, point an i pe e. Mah ka khin an um an ti he, kan i thuhnak tiang zong kha an chimh hna. Mah ti cun Y-12 nih a hringhrim dawi bak in a kan dawi tikah khan i aa khawng deng le nunnak pe tete zong kha kan vun umnak kha si. I mah tu kha a vun harnak a si ve ti bantuk khin si te, an har dan tete le a harnak tete kha a vun i dang dih i te, khoika zawn set hi a har bik tinak khi cu ka vun thei hlei lo mah ti khan te, aa dang dih timi te tu khan kan vun in leh lai. Ka lawm. Keimah nih kan hmuh piak ning hna te khi pakhat te keimah nih ni harh ko rua cun kan nunnak zong hi a kan liam, a liam bak timi i ka hmuhmi te cu nan i harh ko rua tiah ka ruahmi cu Awtu tlang bak hi si. Awtu tlang, Lungkhar tlang. Maka hi nan kal lio hi cu lihchim lo te hi nan i harh bak ko ti hi ka hmuhmi si keimah nih. Kan ralbawi pakhat hal cu mah hoinak cu vai ka pe cang te, thih le thih ding kha zeihmanh tang ti lo e, thih le thih, nun le nun tiah vai zei paoh siah anmah kut thihnak cun ti ka tlik i ka luat timi te hna kha ka ruah tikah hin a har bak mak a zawn nih nan kai hi. Cun a khawng deng zong nan tam. Cun a nunnak a kan liam takmi zong nan tam bak mak a hi. Ral nan tukmi vialte hi keimah nih ka hun tahchun dih tikah hin maka zawn hi nan i harh bik timi hi keimah nih ka hmuh ning si. Cun na vun chim bantuk cun fuar cu a si i a har tuk khunnak cu nan angki cin dih, nan bawngbi cin dih, meitohnak um lo, nan khua sik. Cun ruahpi suar lai, mah tikah zan ih zongah a har ding tuk ding. Cun cangvut le tam em em rih ka khi ṭihnung taktak. Nu hoihna cu maka khi cu vai fuarpi ahcun lam hmanh khi kal ngam sasai si lo cu, khi tluk khin cangvut tam. Maka khi cun nan i harh bak lai ti, nan i harh bak timi hi keimah nih ka hmuh ning si. Asinain Pathian nih an umpi hna, nunnak liammi zong cu an hun liam ko nain, Pathian nih an umpi hna i a himmi zong tampi kha nan hun um ve. I zei paoh hmanh si ahhin Pathian thawng si ko ti kha vun chim ka duhmi si. Asinain keimah nih ka hmuh ning te ahcun maka zawn hi nan i harh bak ti hi keimah nih kan hmuh piak hna. Cu lio ah khan pakhat te vun bet ka duhmi cu atu bantuk hin kuan le zen hman awk zong nan ngei tuk lo. Lihchim lo te hi keimah nih ka theih pah ko i vei phun khin a phawt phawt phun khin kuan 30, 40, 15, 20 hei ti bantuk, 30 hei ti bantuk khan mah lio hrawng kha cun nan i phaw i ka zaang zong hi nan fak bak timi hi mah ah khan chim ka duh chepmi si. Cun ka lung zong fak bak. Mah tluk ral nan do bak i kuan 15, 20 te hna i ral mah bantuk i hmai i nan kal i nan i do hi cu ka lung bak hi a fah ning hi khuaruahhar bak hi si. Ka lung zong fak. Cun maka zawn kha cu a thi lo zong kan tam, a khawng deng zong kan tam tik hin lung hi a fak bak maka zawn tlang khi cu. Ka thih hlan lo, ka philh le lo, maka zawn tlang kha cu a si khawh cun ka lam ti le lo ka timi si. Kan i lawm tuk hringhran. A si ahcun Henry sinah caan ka vun pek ṭhan lai i amah nih a ṭha a rem ti ning in caan a vun kan hman piaknak ṭhan si lai, Henry. Atu cu ralbawi biachim he vei si, minung kan hmuh kan tonmi kan chim tikah khin Mirang nih stress an ti, kan lungfahnak kan mitthlam van cuan ṭhan ding mah te kha i dinh pah ve hau tiah doctor te nih an ti tawn e. Mah i dinh pahnak caah cun atu cu hla fungkhat Farfar nih vun kan daknak caan si lai. A cuaimi vialte kha tangka rak thawh mu, tangka thawh rak philh hlah. Kha Farfar hla fungkhat vun kan dang ṭhan kan i lawm. Ok, hong ka lawm. Ok, biak vun chim ta la, ka hi cu update kha hong ka fial bak ti hlah u ti kha vun chim ka duh, update hi ka thiam lo tuk e. Makha ka tin vun chim ta ka duh e, Kan i ton hlan mangṭha timi hla si lai, a donghnak bik ah. Tluang dang hram kan si ṭung lo ka daw. Ka thinlung chungah na cam dawt hniang. Nang lo len lai hi ka ruah zawn ah zan khuadei lai kai nawl har hringhran. Thaizing cu hnemtu ding rung si ve law. Siseh par ṭha bang ṭawk ṭha law, kan ṭawh hnga zungzal thinhnemtu ah. Thaizing cun ka dawt kan ṭian cang lai, ṭhen siang lo tiin ṭap hman ning law. Siseh caan thei aw ka ṭha ṭung lo, kan i ton ṭhan hlan ka dawt mang ṭhia. Kan khuatlang dawhnak liam ni hi cu ngaihchia lileng in ka rung vai lai. Kan neh hnu kei lawng ka cul ṭhan lai, ka cuan lai, dawtmi na liamnak lai. Thaizing cun ka dawt kan ṭian cang lai, ṭhen siang lo tiin ṭap hman ning law. Siseh caan thei aw ka ṭha ṭung lo, kan i ton ṭhan hlan ka dawt mang ṭhia. Kan i ton ṭhan hlan ka dawt mang ṭhia. Ka lawm tuk. Lawm, a lawmmi vialte kut in beng hna lai. Siseh, mah hla te bak khe pakhat nu nih Malaysia kal lai a tlangval pa kha kuat te. A tlangval pa bak nih khan Lai hla kuat cu Kawl holh a thiam lo ah ka ti sual lai te. Zo Won Ṭhun nih Kawng Kin Mame a sakmi bak ah a kuat ven te. Mah bantuk khang rak si hna Laimi kha tu cu ramdang phan cang hna he Mirang holh na rei kan i rei cang hna. Siseh law Christine kha na siaherhmi biahal ding ummi nangmah caan kan in pek kan i lawm. Siseh Pu Henry ka lawm. Biahal ding tiah tin cun tunai ka hin nan vun hal dih cang ko e. Lunglawmhnak tu ka vun chim la, keimah nih khan cun a dang biahal ding khi cu kei cu ka ngei lo. Ka hin CC Daniel na rak kan ṭhutpi e, kan i lawm. Rungtlang au thawng a lai lei in hi atu bantuk in tlang nan rak kan ṭhutpi tikah hin zingka zong hi tuan tein nan thawh a hau. A ruang cu kan caan zong aa khat lo, macun kan nazi zong aa khat lo, chun le zan zong aa dangmi kan si tikah kannih zan hi cu atu hi cu nannih zingka nawn te a hei si lai e. Tu bantuk in caan nan kan pek, kan i lawm tuk mah dih in cun hi bantuk in ram caah nunnak nan pekmi hrimhrim hi, hi bantuk in kan ram nan ven, nan kilven, mipi nan kan ven zong a si tiah ti hi keimah pumpak zong in ka hmuh i, na rak kan ṭhutpi mah dih in cun na nunnak pakhat te na ngeihmi atu bantuk in miphun le ram caah na pekmi cungah, nangmah hrimhrim upatnak sang bik kan pek tiah timi kha vun chim ta ka duh, kei ka chim khawhmi mah vial kha si. Siseh, atu cu question si lo in, hika zawn hin B1 Chief Commander, sorry, CC nih khan mah te hi cu mipi bak nih rak thei law, ka siaherh tuk na timi te kha nangmah nih caan na vun laknak caan si lai, biachim ding kan in sawm. Ka lawm, i biahalnak te zong ah khan te a vun i tel pah dih cang ko e, ka hin i siaherhmi te zong kha i tam ngai i ka vun chim pah cang e. Kan theih bantukin atu kan dothlennak hi dinhtak awk zong a ṭhami a si lo. I lungdongh in din sual u si law, zei khi dah kan va can hnga? zeitluk in dah ṭih a va nun chinchin hnga dingmi dirhmun ah kan dir dih ti cu hopaoh nih kan theihmi a si caah khan hi hlan zong kan rak i pek cia hna lengin a ra laimi caan zongah hi hlan kan i peknak in a let tampin thazaang kan chuah cio a hau. Hriam a tlaimi zong nih kanmah le kan si khawh chungin kan i zuam a hau i cun ramchung a ummi si, ramleng a ummi si zongah kanmah le kan pahrang cio in ti singun chawva lei a chuah khomi nih singun chawva in siseh, fimthiamnak lei in a rak chuah khomi nih fimthiamnak lei in siseh, aw le zai lei in siah ti kanmah le kan ti khawh cionak te tu khan kan i pek kha a haumi a si. Kan ngol sual a si ah khan cun ṭih a nung taktakmi te dirhmun ah kan dir lai tikah hin ngol awk kan ṭha lo. Atu kanmah hoi hna zong hi kum 4 kum 5 kan i pe cang i kan ba ngai cang. Dothlennak ah aa pe rih lomi Hakha khuachung zongah siseh, khuate lei zongah minung tampi min cazin kan vun zohchun hna tikah hin minung 2000 hrawng tluk hi a tlawm bik ah kan um rih tikah hin rak kan chang cang ve hna seh, kannih zong kan celh ti lo tiah vun ti ding hmanh ah khin dintak awk a ṭha lomi kan si. Mah ca cun aa rak i pe rih lomi vialte hna zong kanmah le kan si khawh chungin kan i pek a hau. Cun tuan deuh biahalnak zong kan chim bangin ralhrang hrimhrim nih tu hi aa vun i tinh cangmi a si tikah Simhu Mathamani ah bantukin a vun kalpi tikah khan cun ralhrang lai ṭan ngaingai cu nan duh lai le kan duh lai cu ka zumh lo caah kan i ngaichih caan tu a phan te lai. Mah kan i ngaihchih hlan te tu ah hin ka hin te lai lei a ummi mino vialte zong mipi ralkap sin tu ah i fonh khawh i zuam hna usih ti zong kha minung thazaang lei le Laitlang lei dirhmun in te van chim ka duhmi si. Ramleng lei ah a ummi vialte kan nu le kan pa hna, kan unau vialte zong lungdong lo tein thazaang rak chuah rih ko u, nan kut rak samh rih ko u ti kha ka hin van chim kan duhmi si. Hriam a tlaimi nan ralkap zong nih kan in deuh hna lai lo, kan si khawh chungin kan i zuam ve lai. Cucaah cun nan ngaihchiah chawva nan ti khawh tawk te nan kut rak samh rih u, kan dihlak te ṭangrual tein kan i bawmh hna si cun a rauh hlan zongah hi kan dothlennak zong hi kan tei ko lai timi zumhnak ruahchannak kan ngei. Minung tampi nih cun Hakha kah ding le Rungtlang kan kah te hna zongah hin nan kah ding si rih lo, a caan nan zoh rih hau, cutin khatin timi te biahalnak le rak tinak tampi kha kha cu a dang kan hruaitu dang tete zong nih khan bialehnak zong tampi an rak tuah ciami kha si ko e. A bik tein kanmah Chinland te Chinmi kan ṭhawn in kan lung ai rual e, kanmah Chinland chungah kan ral he um lo dingin kan ramri in te kan kham khawh dih hna e, ralkap nih hmunhma kan lak e, kan ralpi hi kan Chinland chungah kan luhter lo dingin kan control khawh si ah khan cun cucu kannih Chinmi ca cun dothlennak kan tei cang ti tluk khi si ko. Ca cun Naypyidaw theng an kah, Mandalay theng, cuka theng an kah kan hngah hna lai e ti bantuk kan ti lengmang mi kha ti. Kanmah kan ṭhawn ve, kan i pek dih i kan ral kha kanmah hmunhma ah kan umter lo hna si ah khan cun cucu kannih ca cun dothlennak kan tei tluk a si ko ca khan kha vialte zong kha kan dihlak te ṭanrual lawngah kan tuah khawh dingmi si ca khan lungrual tein ṭangṭi ko hna sih, kan dihlak te kan i zuam le ṭan kan lak dih a si ah khan cun Pathian nih a caan a rem a ti khan cun te a rauh hlan ah teinak hlawhtlinnak kan hmu ko lai timi te kha van chim tak ka duhmi si. Tampi ka lawm. Siseh, B1CC na cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Laimi tampi he rum kan rak duh ngai hna, lung a pauhmi zong khi kan rak hngar ngai hna. Tahchunnak ah Hakha hrawng a lung pauhmi cu Sangawr, Tleicia, atu nung liomi ah cun Ramthangpa, Chumling hei ti bantuk mu, Tikir ah Vanham ti bantuk. Phakhat nih lung an pauhmi cu an hngar ngai hna nain Lung va cawh kha kan zuam lo cu. Na lin lak i lung he thiar turung tle cawh kha kan huam bak lo. Sakap tahchunnak ah an fale min ah hrangkap te hna nih sakmi khi sahrang an rak kap hna tinak si. Ngalhriang kah, vomkhuai kah, vomkhuai kah hmanh cun a hnit ṭha takmi, cakei kah zongah dongkua sau ah phaw ruh a man takmi kah kha kan duh ngai na ti khan, ramlak kal le ṭhuro ot zongah a ning ṭimi pa, pa si zongah thei lomi hna kan tampi cu. Seihkui in tama pawl mu. Cucaah cun online khan ral tuk a ṭha ṭha lo kha rak i ceih len lo. Vai raltu mi hna i, mi ram le miphun ca raltu mi hna nan bawmh duh hna sehla rak bawm hna uh, bawmh nan duh hna lo sehla dai tein rak um uh timi kha hika zawn hen chim ka duh. Zeicahtiah cun dothlennak le kan duh ṭung, freedom le kan duh. Sihmanhsehlaw kan doh lo ahcun zeitindah freedom cu kan hmuh lai, democracy cu kan hmuh lai? Anmah ralkap nih dan rat i chuk le cho ah an kan nawn, an kan hrem lo ah nan theih bantukin vanlawng ah nan ra, zarhpini ah biakinn cungah bom an thlak, nikhat ni ningani kar ah ruah lo pin an ra, sianginn ah bom an thlak. Laimi an kan duhmi tham ci hmih pe si ko cu, ci a kan hmit dingmi cu bang a zoh sawsawh hna lai. Cucaah cun aho nan si zongah thazaang a chuah khomi rak chuah cio, a chuah kho lomi cu dai tein rak um uh timi kha ca kan vun in duh hna. Siseh law, atu cu hika hin farfar hi tuzan cu a dang dam lio te si, a dang kha cu vei nih tlangrai nan tlun hna nan or fak dih e. Vei farfar hi a dam lio te ah hla fung khat a vun kan dangh ṭhan lai, farfar hla sa ding kan in sawm ṭhan. Ai, oh, Pu Henry. Fung thum lawng ka ready cang cu makha, YouTube kan vun kawl tak hau e makha. Bia vun chim ta law zaangfahnak tein a ruang cu hla kha ti ka download cia ti lo e. Ka lawm. Siseh, siseh, Pu Kep nih a sia herhmi vun chim lai mah kar khan vun zoh law, na vun sa lai kan i lawm. Pu Henry le Farfar nan i fial dan cu uar um bak. A lawmh zong he lawmh ngaingai. Hohmanh thinhun lo tein Henry zong nih an fial i, na ti, na vun i zoh hnik e. Cun hla khi cu tampi na hei thiam ko e. Na ṭial ciami zong khi va tampi ko lai e. Vun kan zuam piak ko law. Del cu Henry zan ah it kho lo. Siseh law, tuzan ah ka hin kan vun ṭhu hna e. A caan ah cun biathinuam zong he kan vun i ruah pah hau. A caan ah cun ral do lawngte, ral lawngte zong he do he si thiam cawk ve lo. Cun a caan ah cun phaisa hal lawngte hi zong he a si thiam cawk ve lo. Biathinuam zong he kanmah le kanmah he kan i ruah pah hna hau. Cun mipi sin zong ah hin biathinuam he kan vun chim pah hau. Phaisa lawngte kan in hal hna hin kaa phuhrung ngaingai. A caan ah cun, asinain khua ka vun ruah ṭhanmi cu, a hi ah hin zeidah phun awk zeidah um. Hihi kan halmi hna hi kan ram teinak, kan ram caah, kan ram ca le CDF Hakha kan ral, kan paral ṭha hna caah hi zei ruangah dah ka ningzah lai? Mah ah hin a duhmi paoh nih hin ka ti ko hna seh timi khi lungput khi ka ngei ṭhan lengmang i thazaang khi keimah te khin ka la ṭhan lengmang. Ahohmanh nih thazaang zong khi an ka pe bal lo nain keimah te khin ka la ṭhan lengmang. A ruang cu kan ralkap hna hi ṭha tein fiangfai te khin ka hmuh cang hna tikah khin ka lung khi a pial kho ti lo. Cun ka lung zong hi aa awṭawm kho ti lo timi kha kei hi chim ka duhmi si. Cun kengkip te hi banh ah hin cun banh khawh si rianṭuan ah hin, asinain khi bantuk khi lungthin rep ngei lomi minung bantuk ah khin ka rel caah khin, fek te lawlaw tu hin CDF Hakha hi dirpi ko hna ning law, ka tuah khawh tawk te hi tuah ko ning timi khi lungput ngei te bak in rian hi a ṭuan pengmi ka si ti chim ka duhmi si. Anmah hmanh an lungdong lo i kanmah nih kan lungdong kan ti ahcun cucu kan ram dothlennak caah kannih cu pokpalawng minung kan si, thlitu bantuk kan si. Cucaah cun ka chim bak mi si. Anmah hmanh nih kan lungdong lo, rak kan dirpi u, kan in deuh hna lai lo tiah an chim peng mi ah kannih nih kan ngeihchiah chawva te, fangkul 30 te hmanh thawh kan setsai kan duh lo i a caan ah an kuak, an khuhsi cakuak cawknak te hmanh loksawng kan hun chuah hna lo tikah hin cun ngaihchia ngai si. Cun a caan ah ngaihchiatnak kan ton tikah ngaihchiat ṭhutpinak te hna kan tuah i khi bantuk tete i thazaang nan hun chuah lo, fangkua fanghra te i thazaang nan hun chuah lo hin cun khua ka ruahmi cu mi hi an lung maw awi ma aw ka ti hi ka lung ah khin a chuak tawn. Kanmah rianṭuan ṭi lila zong hi kan si. A caan ahcun a chuah, a ngei lomi cu ngeih lo si ko. 40, 50 zong hi a ngei lomi kan caah cun si nain a ngeimi caah cun 40, 50 cu an ngei dih ko. Asinain khi bantuk khi khua ka ruah tawn. Ngaihchiatnak pakhatkhat kan ton zongah, ṭhutpi zongah, i ṭhutpi zong um lo. Anmah personal in phone cu an chawnh khawh men ko hna e, kan theih lo karah, asinain an chawnh hna le chawnh hna lo zong cu kan hei thei ve lo i, khi bantuk caan ah khin pakhatkhat ngaihchiatnak ma, lunglawmhnak ma kan ton caan ah hi bantuk Rungtlang Au Thawng ah hin kan zapi te hin rian a ṭuanmi pohpoh hi vun i tel khawh hi i zuam peng hna usih ti hi kei chim ka duhmi si. A ruang cu ramchung ramleng kan si tikah thazaang kan i pek khawhmi cu mah bantuk te lawng si. An thang va chiat te kan ralkap ṭhat lonak va chim lennak chak hin thazaang pek tu khi kan rian a si i, kha fale nan har tuk maw, zeitindah nan um, nan chambau tuk maw, hika lei hi he tiah kan ṭang ko nain, a si kho ve lomi cu zei kan ti hnga, rak kan ngaithiam uh ti zong khi vun nawl zong khi kan upa te nih hin nan kan nawlpiak pah tu hna hi a hau ti hi kei cu ka lungput si. A ruang cu ṭha tein an kan ring bak ve i harsa taktak in nunnak pek in ral an vun do tik i kannih nih duh paoh in khua kan sak i kan ṭhut kan dir ahhin cun kanmah tu nih hin dara maw kan deuh hna lai ti hi ka phang bakmi si i kei cu ka phan bikmi cu kan deuh sual hna lai ti hi ka phang pengmi si. Zeidang ah khan ka phanmi um lo. Kanmah bochan tein raltuk zong an ngamh. Puan le zen zong kanmah le kan tawk zawn tein kan cawlcang i mipi he kan cawlcang i phaisa te kan kuat hna. Cun puan le zen te kan cawkpiak hna i raltuknak zongah lungtho tein kan thi lai timi an i theih bu tein lungtho taktak in an vun kalmi te hna khi ka hmuh tikah hin, aw, hi tluk kuan tlawmpal te tam deuh an vun ngeih i an lung a vun sining hi kan thih zongah a poi lo timi lungput an vun ngeihmi hrim khi ka ruah tik hin te ka ngaihchia kho tuk. Hi cucaah cun dawtmi u le nau hna, kan ralkap hna hi zei a si paoh ah puan le zen le ei le din hi cu thaw taktak in le tam taktak in an hman khawh ding hi kan i zuam peng a hau timi khi chim ka duhmi si. Atu hin Hakha peng, Hakha chung i ummi dihlak hi zeiti ti si lo ah ka dang len zong khi va ṭanpi len awk khi a hau lo. CDF Hakha a ṭhawn ahcun Chinland Council pi kha a ṭhawn si ko. A hmaan ning te kan chim hna. CDF Hakha a ṭhawn lo si ahcun Chinland Council kha a der si ko. Keimi nih ka hmuh ning cun. I cucaah cun CDF Hakha nih Manavia Rungtlang an tei si zongah Chinland Council nih Rungtlang tei khi si ko. Anmah tu khi rianṭuantu khin an thadam deuh ti tu khi ruah deuh ding si. E khi bantuk khi si. Cucaah kannih Hakha peng, Hakha chung i ummi nih cun hi kan ralkap hna puan le zen hman awk hi le ei le din le fenh le eih hi cu biatak tein i zuam ko hna usih law, i hmaithlak ko tuah hna usih law, kum khat ah hin minung pakhat nih 300, 400 te hi thawh ko hna usih law, cu ahcun an tlam a tling ko dakaw ti hi vun chim ka duhmi si. An tlam a tling ko, 2000, 3000 kan um i, cu nih 400, 500, 300, 400 kan hun thawh cio a si cun, kan ralkap hna hi an paw zong ṭam tuk lai lo, meithaw deuh te zong kan pek khawh ko hna, puan le zen ṭha deuh te zong an i cawk khawh ko. Macun a caan ah an hmanmi meithal zong mah chung ah khan heh tiah kan cawk, a caan ah drone kan cawk heh tiah Khi bantuk kha a si tikah khin tukum hi cu biatak tein ṭan lak in thazaang chuahṭi ko hna usih ti hi mipi sinah vun cah ka duhmi si. Kan ralkap lawngte nih bia an vun chim zong khan biachim awk hi annih cu tam tuk hi an thei cawk lo i biahmaan kha an hun chim, an hun chim i a dang peh awk hlei zong khi an theih ve lo caah kha bantuk lawnglawng kha annih cu an vun chim khawhmi si caah khan tam nawnpi kha ka hun chim ti kha farfar he cawn kar pah he tu cu cawn dih cang rua. Siseh, ka lawm. Tuzan zongah kan ralkap CDF Hakha nunnak pemi siseh, tu ah vai a kan umpi rihmi CDF Hakha nan zapi cungah upatnak kan in pek hna. Nunnak a kan liamtakmi zong upatnak kan in pek hna. Nihin ni ah pum tlamtling loin a ummi zong upatnak kan in pek hna. Pathian tu nih damnak rengte in pe ko hna seh ti kha donghnak bik ah vun chim ka duhmi si. Siseh, Henry, ka lawm kha. Siseh, Farfar ready cang, Farfar hlasa ding kan in sawm, kan i lawm. Ok, atu zan he Pu Henry he Farfar he hla sak lo nak sau tuk ti le o he i tat deuh seh ti e hla vun ka sakter ṭhan i ka vun lawm. He liamcia dawtmi tim hla si le donghnak bik ah. Ti le nga bang ṭhen siang lo leng ṭi ding i, lungkil thli te khuaza ka nawl lio ah khan, Ka lawm tuk. Kan i lawm tuk Farfar, atu cu Christine kha update ding kha dih ma, na zoh ma, na check ma? Update pakhat te ka ngei. Update kha cu a tlawm zongah a tam zongah kan vun update ah a ṭha te ka ruah e. A donghnak bik i update pakhat ka rak ngeihmi cu Bawi Ṭhai Hrawngvun in $50 a si. Pechantu kut a samhtu vialte nan cungah tuzan kut a rak samhmi vialte nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Minung 250, 60 leng nih nan rak kan zoh. Atu hi a vung ṭum, 170 tiang nan vung ṭum. Asinain te ning ka hin kut a rak samhmi hi pathum te lawng kan in ngeih hna, ka khuaruah cu a har pah. Farfar hla nih hla a kan sakpiakmi nih nan lung an tong hna le lo tiah ti le hla lung a tong bakmi a si fawn tuzan i a vun sakmi hna he. Atu zan a hla ngaihmi hi, a hla sakmi hi cu a rak ngaimi zapi tein tuzan cu nan cuai le ta ka ruah. I tuzan i kut a rak samhmi nan cungah kan i lawm mah dih cun Farfar, tuzan hla na sakmi na thiam tuk. Na hla sakmi ka vun ngaih i vui dang na hla sakmi ha lo lo tuzan cu a ngaih zong an nuam, a smooth, a kal dan ṭha tuk. Kan i lawm tuk tiah ti kha a donghnak te a vun chim ta ka duh, ka lawm. Siseh, kut a rak samhmi nan ngeihchun, nan ngeihchiah, nan chawva, ram le miphun ca a hlutu nan zapi te Pathian in sawm pe ko hna seh. Atu cu hika zawn hin ralbawipa CC sinin a vun i langh kho ma tu kha. Daniel, okay kha. Na mui van lang lo a. Na mui lang lo hin cun kan ning ṭi pah am he. Kha siseh law, tu cu Rungtlang nan kai lio kha. Rungtlang nan kai lio kong kha theih kan duh bakmi si. Nangmah kha pumpak bakin a kaimi, ralkap mui zong a va hmumi, an inn an lo zong va hmumi na si. Mah te kha mipi nih theih an duh bak lai, keimah zong theih ka duh bak ve. Online kan i ton hna caan dah ti lo, pumpak kan i chawnh caan hi kan ngei cio hna lo i ti, nanmah cio, mah cio, kan i manh cio hna lo, nan i manh cio hna lo e. Mah nan va kai ah khan ralkap an muisam, an ral ṭha maw, an ral ṭha lo, an pumrua hna ṭha maw, an daithlang maw, an i ready maw, an inn an lo, an sakhan hna ṭha maw, bunker an i cawhmi te hna zeidah lawh timi kha na hmuh na tonmi nangmah nih na vun kan chimh caan si lai. Nang he paih lawng na ṭhawng e, vei biachim he na nal pah lo e. Va mah kha nangmah biachim ding kan in sawm. Paih cu ṭhawng bak mi si me he. Ka lawm aw. Ni hi kan ruahmi cu te, ral hriam i tlaih i ral tuk he a si tikah khan kan bia a bultan ngai te, cun politic lei dangdang zong kha tampi ralkap dothlennak a tuah i hriam aa tlaih cuahmah mi nih hin nainganzi kong he tam tuk kan theih ahcun kan thinlung a vaivuan lai ti kan phang e. I theih ding pawl zong he kan i summi tampi, cun hlat a herhmi tu cu kan si khawh in phone in kan hlatmi zong tampi na khan, hiti biachim holh rel zong a thiammi kan si lo lengah khan te, kannih cu ral kan tu i, kan ti, kanmah a ṭuih cung tete le kan hmuh tonmi te kha a tawifiannak tete lawng tu khan te, ka vun chimnak kha si i, a tlamtling lomi zong tampi um lai i, vun kan ruat thiam ko ti zong kha vun chim ka duhmi si. Rungtlang nai kan kahnak le kan kai ning hi te, chim dih awk zong a ṭhami um lai, chim lo awk zong a ṭhami um lai. A ruang cu kan lak rih lo tikah hin kan chim dih sual ahcun a voi hnihnak lak ṭhannak ca dingah khan dawnkhantu tete hna zong a um sual khomi a si caah khan te, mah zong cu a tawinak te lawng tu khan ka vun chim ko lai. Kan i tinh bantuk tein te kanmah zong hi timhlamhnak Rungtlang kan luh lai tikah hin ṭha tein kan ralkap vialte kan i tong i, thil sining ṭha tein kan hlat i, mah ti khan timhlamhnak ṭha te le te thlacamnak te rawlulhnak te kan ngei i, mah ti khan kan rak luhnak le kan rak kalmi kha si. Kan hong luh taktak tikah hin thil sining cu aa dang ngai. A ruang cu a hramthok taktak i ka luh hlan ah khan cun a chung thil sining hi a detail taktak i kan ral sining vun theih timi hi a har ngaimi a si caah khan, Asinain zeimawzat tu cu kan vun theih khawh hna kan ral. I cuka bangka cu zat um, maka cun i ralkap pazat an um, palek cu zat an um hei ti bantuk le i an hmunhma cu kan si khawh chung cun kan hlat dih i zeimawzat cu a tam deuh cu kan theih khawh nain kan hong luh taktak tikah khan te thil sining tete a rak i thlengmi kan ruahnak hika cu an um lo kan tinak ah an rak um ti bantuk, maka cu an um rua kan tinak an um bak ti i kan tinak zongah an rak um lo ti bantuk tete kha i a Rungtlang cu kan theih bangin a kau tukmi si ve tikah khin i a vun harnak he um tampi i a ummi kha si. I asinain kan ral he i an dai thla ngai i Rungtlang he an i saihchiah ngai caah maw si hnga, an dai cu thla ngai, an hna a ngam ngai. I kanmah tu kha kan i tinh ning bantukin tlawmpal te chambaunak kha a vun um tikah, a tlamtlin lo tikah khan i kan i tinh ning tluk tu khan kan vun tuah khawh lonak le kan luh khawh lonak khi a si. I kan ral hi cu an dai thla ngai a voikhatnak hi cu. Sinain voikhat kan luh cang tikah hin a voihnihnak hi cu an i timhlamh ning cu a ṭha ngai lai. Tikah kanmah zong a voikhatnak kan rak luhnak in a let hnih a let thum bakin timhlamhnak kan ngeih ve ding le i thawngpang tete thil sining zong ṭha tein a detail khawh chung detail in i hlat khawh le timhlamhnak ngeih ding kha i kanmah zong kan rian si i, mah cucu kan i timhlamh ve i a haumi a si. I cunglei ummi kan ralhrang hna zong hi an dai thla ngaingai. I asinain i kum saupi i Rungtlang cu ralkap nih hmunhma an rak lak cangnak le an um cianak a si cang tikah khin an hmunhma cu a ṭha tuk khi si i ti awk um lo. RPG zong nih a taih lomi bangka pawl zong hi tampi a um. I ralhrang ralkap cu, Kawl ralhrang cu kan theih bantukin i leng an vun chuah i zan khat, zan hnih, zan thum an riahnak hmun poah ah hin cun bangka karoh cin special le aa tuahmi le aa sermi an si tikah khin i caan saupi kum za ring lo nawn in i Rungtlang i hmunhma a la cangmi hna kan ral cu i an hmunhma cu a har bak ko. I mah va luh khawh, va luh mah ahcun annih khan sit an si, kannih thu sit sakhan ting bak i luh a si. Cikuai um lo, miatkuai um lo. I tlawmpal cikuai deuh ti a si men lai tiah ruahmi a pawngkam ah khan cun i bom hninmai lawng te kha a si fawn tikah cikuai deuh si rua tiah tinak kam hrimhrim hi cu a kal tu kan kal ngam lo, ṭih a nung deuh lei. Mah bantuk dirhmun khi a si ti khan i cikuai um lo, miatkuai um lo pi bakin kai kha si. Annih nih le an bangka, an karoh cin pawl cu special bak si, RPG hmanh nih a taih lomi phun tampi bangka kha an ngeih tikah khan i a vun har khunnak khi si. Kannih thu sit a lutmi kan ca cun te i mah buin i ralṭha tein kan lut kho e, Pathian nih a kan umpi ve, kan hnulei zong kan ting kho lo nain i a cungpi tiang te a Rungtlang khoika paoh kha kan phan kho dih, khuazakip te ti ko si law i kan phan kho dih i kan ting khawhmi zong, kan ting khawhnak zawn tete tlang zong a um kha cu nan rak theih pah cia ko lai ca khan te a detail cun ka chim lai lo e. Point 5 kan laknak pawl hmunhma lei hei ti bantuk kha cu kan ting khawhmi zong um. Zeimawzat the cheu thum ah cheu hnih tluk khi cu kan vun ting khawh nain i kanmah lei khawn dennak le zei dangdang ruang khan te a dihlak tu khan kan vun lak kho lo i hnu kan vun tawlh ṭhannak kha a si. I kan i ruah ning tluk ngaingai cun kan cawlcang kho lo nain tampi kan cawlcang kho i, i kan ral tu cu an hmunhma le i an bangka tu cu le cun tatphuaih si pung in te hmunhma an i chiah ning tete kha an i cu ni sin hi ciah ciah te khan a ummi an si tikah khan i tlawmpal kan vun i harh deuhnak kha ti kha a si timi te kha te cun an dai thla ngai e. I mah khan kanmah kha i hriamnam zong kha te van chiat ah a vun i thlah phoih ti bantuk te le vei kha kan vun um te khan kan ruah ning khan kan vun tlamtlinh khawh lo ruangah khan tlawmpal te i kan vun nauh ciah deuh e, kan vun lak khawh deuh lonak tu kha si te. I mah kha kha kan hnulei kha kan luh ning, kan cawlcangh ning a si timi te kha te a tawinak ṭheu cun si ko sehlaw a fiang pah ko rua te ka ruah e. kap pawl kha zeidah an lawh, mino maw an si, upa maw an si, zei ruang dah ralkap hin rak lut ve an ti, an ralṭha pah hna maw, raltuk he zeidah an lawh hna timi kha tawi tein kan i lawm. Atu ah khin an von i cawh dih hna te, atu ah hin Ṭanmah Khun Khun he a ralṭha bik tiah kan ruahmi cu an si ko e. Asinain atu ah hmun pakhatkhat hmun ah khin ralkap ma cu zat, cun palek ma cu zat hei ti bantuk khin an cawh hna. Anmah ralhrang lawng khan si lo. An cawh dihmi hna an si tikah khin palek he an i cawhnak ti bantuk hmunhma ah hin cun a kah zong an fawi deuh. Palek he raldo bal an si lo tikah hin biatak te kan von kah hna khan cun palek pawl kha cu tlik le zam deuh kha an rian si. An pawngkam ummi an tlik an lek ah khan cun anmah ralhrang chung lila zong kha an moral kha a zor ngai e. Tlik le lek deuh kha an von i bawhnak kha si te. Anmah ralhrang bak lawng, ralkap bak lawng an umnak ti ah hin cun an ma pah ve tlawmpal cu an thinlung cu a ṭhawng ngai. An thi zong tam tuk an rak rawnh cangmi hna an si tikah khan anmah bak lawng an umnak hmunhma tete ah hin cun a vun har deuh khun, palik ti bantuk a dangdang an tlaih chommi hna pawl tete ti bantuk a he an cawhnak hna hmunhma ti bantuk ah khan cun a lak zong an fawi, a ting zong an fawi e, an i vun dang deuh ngai te. Mah ka zawn te khan kan tlaihmi ralkap pawl zong hi upa le tar zong an tam. Sinain upa le tar ko tu he atu lio ah cun te ralkap ah cu a uai zinhmi bak khe an si. Ṭih a nung ngaimi cun si, ngakchia mino tete tu khe zei huaha an si lo e, tar deuh deuh a simi pawl tu he ṭih a nung ngaimi tu an si te. Siseh, tampi kan i lawm. Tuzan caan i kut a rak sapmi vialte ralbawi pa laksawng a pemi nan si ah, cun ram le miphun ca a si ah, nan cungah tampi kan i lawm. Tuzan comment ṭialmi pawl he kan in zoh hna i Henry Mawng timi comment kha a mak bik si mah pa kha. Cun a tang i kha a nau si, ram le miphun caah unau pathum nunnak a pemi chung an si ti. Mah hna nih ram le miphun ca zeitluk in dah rianṭuan a ṭhat tiah nunnak thapmi hna nih an chim len lio ah a cu a khai timi hna kha cu dai tin rak ngai cang, comment kha rak ṭial len ti hlah timi kha ka zawn hin kan i nawl hna. Nawl zong nan hau lo, a ming kan in pek hna. Siseh law, tuzan cu mah vial cu si lai teh. Kan khar cang lai, nan zapi te mong ṭhan hau, a kan lengmi vialte Friday zan ah kan i tong ṭhan te hna lai. Kan i lawm.